始まりました。ありがとうございます。Okay, so hi everyone. Welcome to Tokyo Kotoba Open Online Mic, presented by KOTOBA Slam Japan. I will be your host today. My name is Kaiko, and it's really nice to meet everyone. 皆さんこんばんは、またはこんにちは。東京言葉オンラインマイクへようこそ。本日のイベントは日本のナショナルポエトリースラム、言葉スラムジャパンが運営しています。今日は司会を務めさせていただくカイコと申します。よろしくお願いします。Alright, so the purpose for this open mic is to create international exchanges between poets or any other spoken word activists in Japan and from around the world. So anybody from any country is welcome to join in any language. We hope that this Kotoba open mic will break the language barrier that has made it difficult for Japanese poets to have interactions with poets outside of Japan. So feel free to use the Zoom chat to share the script of your performance, links about your activities, or your SNS accounts. This open mic will be moderated in English and in Japanese. Right. このイベントの目的は、今まで言葉の壁によってなかなか交流ができなかった日本のパフォーマーと海外の皆さんが一堂に会し、お互いのパフォーマンスを聞いたり聞いてもらったりできる場所です。で、私たちはこの発表の場にあらゆる国からの参加者を歓迎します。で、ぜひチャットを使って積極的にコミュニケーションをとってください。で、パフォーマンスの作品テキストの URL、また Facebook や Instagram のアカウントも、どんどんコメント欄に載せちゃってください。で、このオープンマイクはどんな言語でパフォーマンスをしていただいても構いません。オープンマイクの進行は日本語と英語で行います。So before we begin, I would like to really quickly explain the regulations for this event. So first, each of you have 4 minutes to perform. Please mute your mic in your own performance so that we can all hear you, and then unmute the mic when we call your name according to the order. If there's no answer when we call your name, we're sorry, but we'll move on to the next performer. So please make sure when your turn is. Also, please refrain from performing content that directly attacks individuals or includes any discrimination or hate speech. We may ask you to stop your performance if such content is included. This open mic will be broadcasted on YouTube. We will record this event and post it to our channel later. So please, please, please be careful about copyright of music or text that you use in your performance. All right. オープンマイクを開始する前に注意事項だけパパッとお伝えしたいと思います。パフォーマンスは1人4分です。出演順は事前にメールでお送りしているエントリーリストの通りです。チャットにも記載してありますのでご確認ください。ご自分のパフォーマンスの時間以外は音声をミュートしておいてください。順番が来たら声をかけますので、その時はミュートを外してください。で、万が一お名前をお呼びしてもいらっしゃらなかった場合は次の番に移ってしまいます。また、個人を直接攻撃する内容、差別やヘイトスピーチを含む内容の出演はご遠慮ください。そのような内容が含まれる場合は、演出を中止していただきます。で、最後に、日本のオープンマイクは YouTube で配信される予定です。当日録画をし、後日チャンネルに掲載いたします。で、そのために演奏に使用する音楽や文章など、著作権に注意してください。All right. So before we start, I would quickly like to introduce you to our co-host today, Tohei-san. He will moderate the second half of the event. Please give him a warm welcome. そしてイベントの後半で司会を務めるToheiさん。本日はよろしくお願いします。
Hi everyone, my name is Tohei Yoshige. Nice to meet you. よろしくお願いします。This is my first time to host. I'm very nervous, but I will do my best. Thank you. Thank you so much. Okay, so are you guys ready? Today's first performer is Mitozuki-san from Japan. Please come up to this. はい。よかったです。ありがとうございます。はい。じゃあちょっと。はい。本日のトップバッターはMitozukiさんです。Mitozuki-san is from Japan, and her full name is Mitozuki Yuki-san. That's such a beautiful name. Yes, it is. 糸月さん、結構接続にあれかなお時間かかっちゃってるかもしれない。うん。アレクサンドラさん？そうですね。また改めて、はい、お時間変えて呼びますか。はい、ありがとうございます。Okay, so our first performer is having a little bit of trouble with the internet connection. So if it's okay with you, Alexandra, we would like for you to perform. Alexandra-san. I'm here. Oh, hi. Yeah. Would it be okay for you to perform first? Yeah, sure. Okay, thank you so much. Okay. はい。ギリシャからのアレクサンドラさんです。よろしく Can お you 願いし see ます。the graphics going by? Yes, we can see Okay. that. Thank you. So this is Flying 2 from the Flying series. The flying is high. The flying is high. The flying is the highest. It lasts forever. Take me on the turquoise horse, over the hayfields, into the sun, forever. High mountains, flying right, no crash landing. Deep ravines, rivers flowing, eagles above. Taking me on the turquoise horse. Love, freedom, poetry. If you can accept the windings of my mind, if you can trust the reality of my fantasies, living in the strange wonders and genuine pleasures of this world and other worlds, living where fantasy and reality merge, following the intuition and the intuitions of the past, following the invisible and the visible, lying by the sea under the olive tree, open and ready, it's all changing. Don't think hard of the ghosts of the past. Where energy is rewarded, where life gives it all. At 14 and 16, they prepared me for you, taking me on the turquoise horse, over the wild flowers, into the wind and fire, forever. The flying is high, the flying is high, the flying is the highest. It is absolute. Arigato. ありがとうございます。Thank you so much. I love how your poem is so freeing. Ooh. And also very accepting, and it makes you think about the gap between reality and fantasy. アレクサンドラさん、ありがとうございました。アレクサンドラさんの詩はいつとてもこう自由な印象があって、こう自分が受け入れられている感覚を与えるような詩だと思います。で、さらにはこう現実と夢の境目またはギャップについて割と考えさせられるんじゃないかなと感じました。ありがとうございました。Thank you so much, Alexandra. Okay. Thank you very much. Thank you.
三戸月さん。ちょっとまだお時間かかるっぽいので、はい。はい。あれですね、ありがとうもうしばらくしてからにしましょうか。はい。はい。では、茶太郎さん、よろしくお願いします。Next up is Chataro from Japan. Feel free to come to the stage. こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、どうぞ始めちゃってください。はい。よろしくお願いします。16日前に演説を聞いた元総理は凶弾に倒れた。堂々と話している姿が最初で最後になるとは。私はその時、米国調査員の人からインタビューを受けた。当日も本当だったら演説に来ていたかもしれない。グータッチしてたかも。わかんない。人生はわからない。国葬になるという。なぜか休日にならないのはどうしてか。各国のトップだったり偉い人が集まるかもしれないのに、警護は大丈夫か。へいへいほう。へいへいほう。だけの実習が終わり、2度目の挑戦で第一関門通過。次はまだ日程は決まらないが、企業面接に向けて履歴書を書かねば。来週から今通っているところで、その辺も相談に乗ってもらおう。特技は生き物飼育と、繁殖、詩を書く。好きなものはヒーロー。コロナは続くよ。トントントン、トントントン。元スピードの今井絵理子さんの相方はヒーロー。果てしないコロナにもマスクは外せなくて、このまま一生は辛いよね。コロナ感染者数はとてつもないくなっているが、とにかく今やれることをやっていこう。そう思いました。以上です。ありがとうございます。すごい。すごく今の世の情勢を捉えているような詩ですね。そしてそしてやっぱりこう先には何が起きるかわからない、ある意味不安定な、人生というか、その生命の存在の定まらなさというかとても感じました。そうですね。でもそれと同時にやっぱり希望を感じさせるですごく
素敵な詩だと思いました。ありがとうございます。ありがとうございます。All right, so this was Chataro's poem. He was talking about our previous prime minister who got assassinated 2 weeks, I think it was around 2 weeks ago in Japan with a gun, which is pretty rare for a rare thing to happen in Japan. And so basically he was talking about going on from that, about the instability we have to face every day in life. And we don't know what's going to happen in the future. And with Corona continuing, he also talks about how he wrote a CV for his work interview. And I think that that represents hope. All right. So thank you very much, Chataro-san. Let's move on to水月さんの状況はまだ野月さんいけそうでしょうか。ちょっとまだ難しいかもですね。了解です。ありがとうございます。はい。So moving on, Ed Poetastic from the United States of America. Welcome. 次はエド・ポエタスティックさんです。アメリカから。Oh, don't I got to. Thanks for Hi. letting me have you. Thank you for me being here. Thank you for joining us. You're very welcome. I love being on this wonderful open mic that makes my morning Sunday night. Or sorry. All right. Konnichiwa, my Japanese friends. Domo arigato over again. Hope the good times never end. A little birdie told me you like something steamy. Hope you enjoy this spicy sashimi. This is called Blooming Sex Bomb. I remember your soft, silky figure. You had the wind of strawberries. My trigger has gotten much bigger. My desires often varies. Had a burning lust to feed, had a desire to ignite our needs, had an unquenching hunger to dance and breathe. The naughty senses I couldn't subside or take heed. I want to taste my tongue on your tongue. Let our whispers of moans flow into the air. Let the burning passion sizzle our lungs. Come on, let's dance till we're both exposed and bare. You widen those soft legs without delay. Your pink softness was so inviting. I did some oral repetitive wordplay. Your actions were blazing, intoxicating, and exciting. You could crack stone with your moans. You know how to keep up a tune. I'm sizzling your sweet skin and pale bones. We both howled at the milky moon. You dropped and dropped and dropped when you went on top. Your soft pigment walls. I don't want my cherry bomb to stop. We listened to our high-pitched vocals sing. Our loins cry while our lungs expand. The red sensational river overflowed. Time changed the sand. I couldn't forget how your beauty glowed. The open space is getting quickly sealed. Our heartbeats filled up by desires. The bare moons we couldn't revealed. The crimson blood pumped with so much fire. I was absorbed by the deep black abyss. I was pushing underneath the pink mode. I couldn't resist the pink mist. You were wild, untamed, and uncontrolled. We had short breaths going through our lips. Our moments started matching mine. I felt the sensation from our nips and fingertips. We felt the synchronized embers up our spines. Our bodies was lost in the blazing domain. It was chest to chest colliding head on. The rapid strain we had to maintain inside our brains. We brewed all night long and strong. We cried one big musical note of satisfaction. It seems our inferno died down. The end of a lustful chain reaction. We were exhausted, but we didn't frown. The light creeps in the shadows, our heads hiding underneath the sheets. The dear darkness slowly closes, the sunlight kissing our feet. Thank you. Thank you so much. What a beautiful poem. I liked how you used a lot of rhyme, and I assume your poem was about desire and love, which I thought was really nice. And I liked how you had symbols of food as well as human organs. And I liked how they sort of correlated to express desire. はい、エド・ポエタスティックさん、ありがとうございました。たくさん韻を踏んでいて、とても素敵な詩でしたね。彼の詩は恋愛について
をテーマにして、そして欲望をテーマにしていたんですけれど、詩の中に使っている言葉が結構こう刺身だったりに食べ物をこう使っていて、でさらに肺とか足とか人間の体の部分にも触れていて、そのなんて言うんでしょうね、ご飯と人間の体っていう、こう欲望を表現するものシンボルを使っていてとても素敵だと思いました。ありがとうございます。Thank you so much. All right. Next up is パラさん。次はパラさんです。はい。どうも、こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。All じゃ right. あ、早速やりましょうか。お願いします。はい。今日はですね、ちょっと短い、詩を、いっぱい英訳しまして、それを読んでみようかなって思っております。で、ちょっとタイトルみたいなもん、短い文章から詩を感じ取る試みということでやりたいと思います。An attachment to sign poetry from short sentences だったかな、忘れちゃった。これは今、ディペルで訳したんで、全然読めてないけど。じゃあ、サクサクと読んでいきます。短詩集をうまく作りたい。短詩集はうまい。I want to make a good collection of short poems, and beef tongue stew is delicious. 記憶の断片、詩編が詩編から詩文へ、それをまとめれば詩集となる。Fragment of memory, fragment of paper, goes from a fragment of poetry to a poem. And if you put it together, it becomes a collection of poems. ちょっと読み間違えたかな。知ってる言葉で詩を紡ぐ。Spin a poem in what I know. 言葉を知れば伝えられる。それはさらに力強く。I know the language. I can tell everyone. And that's even more powerful. ゴミ集積所近く、幼いカラスが鳴く練習をする。Near Gabbage Collection Point. Your crow place their cawing. カラスのように鳩が遊ぶ街。A city of pigeons play like crows. 一日を終わらないでと太陽を追いかける。Casting the sun, hoping the day will never end. ライブの余韻、その思い出も走馬灯。The afterglow of the live connect and memories will also become a reveling lantern. 整頓された朝の脳、思い出をためた夜の脳。A TD morning brain. A folded memories night brain. 沈んだ心は浮上する。A seeking heart leans to the surface. 目標を持つと、それをこなす生きがいを持てる。When you have a goal, you have a reason to live to do it. 流されても流れに乗ることは可能だ。ただし方向に注意すること。It is possible to go with the flow even if you are swept away. But be careful of the
direction かな。素直に幸せになることを考える。それが答えだ。Think about being honest and happy. That's the answer. ジャンル、カテゴリーは作られる。だけどスピリットは一緒だ。Genre and categories are varied, but the spirit is the same. はい、以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。すはごい。日本語も英語もすごい。英語は全部自分で翻訳されたんですか？これ、まあ、ディテールを使いながら、まあ、いろいろ。あとは、ちょっと、自分で使いたい言葉をなるだけ、使ってやったんですけど、まあ、大体ディテールが、理想通りに訳してくれるなっていうのが、はい。すごい、素晴らしい。そんな感じです。この詩を聞いていてとても面白いなと思ったのが、その表現の部分で日本語をこう似た言葉を重ねていったときに、響きが似ている言葉を重ねたときに、その英語で訳すときは同じ英語の言葉を繰り返し使っていくと似た感じの表現方法になるんだなって思ったのと、あと日本語で言うとちょっとこうリズミックに聞こえるけれど、英語だともうちょっとこう流れていくようなフローがある感じがして、その違いとかもまた聞けて面白かったです。なんかこう詩らしさを感じ取れればと思って、まあなんか言葉わかんなくてもなんかエネルギーで感じ取れるところもありますし、でなんか日本語で同じこう言葉っていうかね、そういうのでもちょっと英語が訳すと違うもんになって、そういうところの違いとか、そういうところでなんか感じ取れるものもあったりしてて、まあちょっと自分でやりながらも面白いかなっていう感じもしたんですけど。ありがとうございます。はい、どうもで。Thank you so much, Para-san. So, I assume since he presented the poem in Japanese and in English, everyone was able to understand it and experience it at the same time, which I thought was great. I just wanted to point out that it was interesting to see expression-wise that when he used Japanese words with similar sounds, he would use the same words repetitively when he translated them in English to create a similar effect. And at the same time, while the Japanese sounds very rhythmic, the English sounds more flowing. So I thought that was interesting. All right. Thank you so much. ありがとうございました。では次に参りましょう。Pen of the People from United States。アメリカからの Pen of the People さんです。よろしくお願いします。Pen of the People. Oh, here I am. Hello. Oh, hi. Hi. So nice to meet you. Thank you. If I butcher it, I'm so sorry. Konnichiwa. Yeah. Konnichiwa. Thank you. So my name is, I go by Pen of the People on social media and on some open mics, but my name is Jennifer, and I'm going to be reading from my new book titled Things. I'm going to go ahead and put some information on the chat. I apologize for my voice already. I've been coming down with a cold, so I'm trying to get over it. But yeah, so I'll be reading a piece, and here it goes. Hear me is all I ask. See me is all I need. Feel me is all I eat. These are the tears of the forgotten. These are the screams of the lost. These are the fears of the grave. When will you listen to my cries? Where will you be when I can't anymore? What will you do when I can't hold this weight?
This damnation of oversaturation muffles the tone within my throat, my valid emotions dismantled by the tolerance of your portions. The way you devalue my feelings for thespian actions is a playwright's illusions. There are real words here. There are real lives here, buried within me where I am deep in a drowning pool of reflections that singe my eyelids. I have no sense of air, no sense of breath. Time moves in a mountaintop of molasses while you tell me to cut the theatrics. I'm not meant to be this way. I'm not meant to live this way. I'm not meant to be that way and up way and down way and sit nicely way and listen to the wind way and shut your mouth way and I have my way, physically, mentally, emotionally. It's dealer's choice, you see. It's been decided for me. And the reason for the talk back is that I'm deaf and dumb and don't give a damn to listen to the struggle with this pain in my jaw, from tight teeth that grind with the pain that comes with the lonely days and nights, and the struggle of how to feel when you smile and smile and smile, for that 9-5 high unit that turns into a pearl white gridlock. So I struggled to grab the keys and take the whip and drive along with the sunset, because there is no shine on I-95 when all you hear is my way on the highway. Thank you. Arigato. Thank you so much. That was so beautiful. I really loved it. 本当にありがとうございました。Pen of the People さん、そうですね。彼女はその Things っていう、題名の詩集から、Things っていうのは多くのものっていう日本語で訳すんですけれど、一編を読んでくださりました。で、その詩の雰囲気としては、あと印象としては、こう自分の中から感情がたくさん込み上がっているのに、外の世界とのすれ違いがあるのかなっていう印象があって、でもとても素敵なリズムでそれを表現していったので、すごい良かったと思います。Yeah, thank you so much. I just want to say that I loved how you tried to express, or at least from my understanding, how you tried to express someone who is, who has a lot of emotions, but somehow that being that way seems to not find a compromise with the outside world, if that makes sense. Yeah. And so I thought it was really cool, and I loved your rhythm and flow and your choice of words as well. So thank you very much. はい、ありがとうございます。Oh, and I hope you feel better soon with your cold. お大事になさってください。風邪ひいているようです。Thank you so much. では、次に参りましょう。耕森さん from Japan。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。では、始めちゃいましょうかね。はい、お願いします。お願いします。今日はですね、いいのかな。八木重吉さんという、この方はキリスト教詩人という文脈でよく語られる方なんですが、その方のカバーリーディングを、やってみたいと思います。3本ほど。この人の詩は大体短いんですけどね。で、About 八木重吉に関してはチャットに入れ込んでおりますので、どうか興味のある方はご覧ください。私は悪い人間だもの。私は弱い男だもの。そしてまあ、ご覧なさい。今宵は静かな初秋の香りが漂うではありませんか。小さい妻よ、おしろいをあげよう。さあ、できるだけ美しく装いなさい。風はあるかなきかのあでやかさ。本を読むことの愚かしさ。
名に憧れることの浅ましきこと。考えても考えてもわからないんだし、考えることもよしてしまおう。何故のせいか、何故の死か。ああ、私は疲れた弱い男だもの。ただ、早漏と心の脳を歩もうより、今宵はあるだけの財布をはたいて、小さな妻をよそ置いて、灯火のある暗い世界へ出かけよう。キリストを仰ぎて黙す。険しい道を思う。キリストにつかまろう。キリストにつかまろう。振り離されてもつかまろう。最後の詩です。私の詩。私の詩を読んでくださる方へ。裸になって飛び出し、キリストの足元にひざまずきたい。だけど、私には妻と子があります。捨てることができるだけ捨てます。けれど、妻と子を捨てることはできない。妻と子を捨てぬゆえならば、永劫の罪も悔ゆるところではない。ここに私の詩があります。これらは私の生贄である。これらは必ず一つ一つに十字架を背負っておる。これらは私の血を浴びている。触れることができぬほどあわあわしく見えても、必ずあなたの配布に食い下がって涙を流す。どうもありがとうございました。ありがとうございました。すごい、とても迫力のある詩ですね。すごくこう生きる意味を考えさせられるような内容だと感じました。で、あとやっぱりこうどちらかといえば先がかなり暗いイメージがあって、そのナレーターの。だけど信念を持っていたら必ず先に突き進めるっていうような印象が結構強くて、希望とか光とかそういった分かりやすいイメージっていうよりもこう何かを信じることで前に進めるっていう表現がまたとても面白いと感じました。ありがとうございます。ありがとうございます。この方は、はい、生前一冊しか詩集を出さなくて、戦戦後発掘された方なんですね。戦後、奥様と草野新平さんとか、非常に彼を評価していた詩人によって、戦後発見された詩人だと言っていいと思います。29歳で亡くなってるんですよ、実際は。そうなんですね。とても若くして亡くなっている。ただ、彼のファンはとても多いですね。キリスト教の詩人としての広まり方が多かったけれど、別にクリスチャンでなくても非常に面白い詩集だと思ったので、今回読んでみました。改めてありがとうございます。ありがとうございます。So Tagayasu Mori-san, he presented a poem by a poet called Yagi Jukichi. He wrote a lot of Christianity-related poems. He died at the age of 29, and he only released one book during his life, or one poem.
book during his life, and his works were only found after the Second World War by his wife. And apparently his poems have a lot of fans, even to this day. And content-wise, it talks a lot about the meaning of life. And although his expressions are quite dark and there doesn't seem to be any hope, he talks about how if you believe in something, if you have something that you strongly believe, you can move forward, even if you don't find light. Or maybe that belief is the light. So anyways, thank you so much. What a beautiful poem. すいません。高木さん、三戸月さんいらっしゃいますかね。ですね、まだですか。まだちょっとご準はい。備整ってはないのかな。三戸月さん、今、そういらっしゃって、はい、一応ご準備できたらお知らせくださいとはお伝えしてるんですけども、了解です。すいません。はい、もうありがとう少しですね。ございます。はい。はい。そしたら、次に、ロール・ジェームスさん。もう一人の方、ロール・ジェームスさんの次に東平さんに回しますね。もう僕からで大丈夫です。大丈夫ですか。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい。So let's invite the next performance, Low James. Hi. Blessings, everyone. Hi, nice to meet you. Nice to meet you. It's pronounced Rawl, but that's okay. Oh. I'm from Toronto, Canada. It's my first time here, and I'm really enjoying this. Wow. I may not understand the Japanese, but like the last poet, just really watching their face and really listening, you can feel the emotion. So this is for someone that speaks English to just sit, be quiet and listen and watch. It's really exciting. So thank you so much. I'm going to recite a poem that's called Her Strength is Her Beauty. She is patient with time and expects nothing, for she knows nothing happens without a choice and in the right time. She simply holds space to offer a hand for when I fall, or a shoulder for tears to waterfall. She cloaked my inner child with her unwavering spirit, but my foolish pride had me trapped in the fog of insensibility that just for a moment allowed her beauty to be absent. Only in the constant echoing of doubt did I question her resolve, for you see, her strength is her beauty, and beauty is her strength. And as I stood at the threshold, hesitating at the roads that laid before, feeling alone and abandoned, I am conflicted by which path to take. I look for courage void of fear as I search both high and low for the strength of character that lingered in the chasm of right and left brain thinking, hoping that my choice this time would remove the rose-colored glasses that flooded me with ego's lust for balance between ignorance and blinded intelligence. She's the unspoken whisper that floats upon the trade winds. The subtle, shy slant of her eyes seductively inspires hints of untamed playfulness. The slight tilt of her head highlights her flowing braided hair and the way it partially covers her caressing moon smile. For reasons beyond my understanding, her beauty shined like never before. And as I trembled at the doorway of discomfort, she gently took my hand and placed it upon her heart. And without uttering a word, she reminded me of the flame that burns within. At that moment, her strength was her beauty, for her beauty transcended the moment and appeared as a multitude of orchestrated thoughts. Once again, I embraced her beauty to silence my own will. I accepted her feminine wiles, which unfolded beneath my feet
as solid ground. And if I had the audacity to breathe in the particles of her beauty, my lungs will forever be filled, my thirst forever quenched. She invited me into my own vulnerability to see the strength of my own beauty. And as our souls frolicked and pranced in the garden of content, our bodies floated on beds of water lilies, on a river of her tears, with only imagination as our guide. She once again reminded me that alone is a construct designed to blind self. And as the day's light crept closer to revealing the night's secrets, I safely cocooned my soul into her beauty to dream dreams of shooting stars that lit up our soul's playground. And as we fell with the sands of time, witnessing time itself stand still, we are reborn into our wild and free selves to dance for the sake of the dance succulently under the stars by the light of the pale moon. For you see, the beauty is her strength, and her strength is beauty. End of poem. Blessings and thank you, poets. Thank you so much, James. It's beautiful poem. I strongly felt the beauty of human beings through delicate expressions. Thank you so much. ちょっと言葉になかなかしづらいものですね。本当に美しさってもので、なかなか形容しがたいですけど、やっぱり詩の美しさって言葉にあるものだなってものすごく感じます。言葉っていうのはやっぱ文章ではない美しさをすごく感じました。やっぱり単語で連想させるもので、そこが最終的につながるところの美しさ。本当に、もう少し考える時間が欲しいですね。すごく感動しています。Thank you so much. So, let's invite the next performers. Next performers. Next performers. Alvin Wong. Yes, hi. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. はじめまして. はじめまして. Yeah. And nice to meet you. Just give me a second to just get set up here, just because it's been more elaborate. Yeah, I just wanted to say thank you to everyone who's performed, and thank you to the hosts of this open mic. It's nice to have events like these in the especially in the world that we're living in, between sort of apocalypse and sort of the everyday. Having events like this is quite nice, I suppose. I'll be running a bit of a multimedia set. I'll make sure to be on time. I also want to thank Para-san for introducing me to this event as well. Give me the opportunity to run this kind of set. So, okay. Can you still hear me through this? Because I just have a synthesizer in the background. Yes, I still hear you. Okay, good. All right, I'll start momentarily then. Did your eyes glimmer, invert the disco balls of their blitz? The way dust shook off mats, viewed off the Polaroid photos whose haze seemed warm. Boughs that lit off these moments melting into each other. Slipped buildings. Our breaths eased us closer together. Gelled hair chased the hand that ran through. Brambles of words flitted from gentleness. We soothed ourselves, clung to our shine until we perspired under it. Left in the rain. What did you see as you rifled through coins,
the podiums and numbers we could die off of. Shores washed the grains of static in our sleep. Dreamt of yesterdays, streets coiled into each other. Embraces that spared us of words already elapsed. Did you look into their mouths, pink caverns, utterances that gyrated us in place, searching for that old laugh? We were our own fun fairs, our loops spun and glimmered. Did we meet before an old song that kept us in a room? What is it we could talk about? Your nods trembled us along the rails, sent us onto the seaside falling in dresses. The train stitched us out of foam, plunged the cities, the sea, throw out the days. Wads of paper from our aborted lines, letters to the dead pennies. Did the stone cherubs of fountains really pour us from seedlings? Arches wriggled into a pool, the stutters from our flashing lights. Our bones dense against the counter. Were we this solid? Even if we were, no one in the rumors that darted past us, loomed over by these buildings. Who would we be on these sidewalks where these cans rolled past, emptying onto the concrete? Thank you so much, Alvin. Your poem is great, beautiful. I feel fantastic feeling. I feel I could see many of life. So beautiful. Yeah, and the sound I loved. Yeah, it's a bit of meditative one, and it fits your words and your flows. So yeah, this is really beautiful. Thank you. ありがとうございます。すみません。ちょっと英語が拙いものでなかなか出てこなかったんですけれど。いやとんでもない。私も始めたばかりの頃、素敵なポエムにやられてしまって、言葉にならないことがたくさんあったので。いや、申し訳ない。アルビンさんの詩を読んでると、なんだかちょっとこれをなかなか英語できなかったのが惜しいんですけど、なんか高速道路に自分が運転して乗ってて、トンネルとかに入って上にあるライトがずっと過ぎ去って筋に見えてるような、そういう感覚を、彼の詩を聞いてて、ちょっと感じました。これが届くといいんですかYeah, so Tohei-san says while Alvin-san reading, yeah, he sees some kind of image in inside his head that's like riding some vehicles and yeah, passing the highway, and yeah, there are many of the stand lights passing through him, and so that feeling is so amazed him, and yeah, so he's like yeah, he's like kind of high and kind of at the same calm, so the special feeling, so it was so good. Yeah, Thank you. Okay, so let's invite next performers. Hongo. いらっしゃいますかね。いらっしゃってないかな。シエロラレオネのスフォンゴさんかな。そうですね、本郷さん。
そうです OK でね。す。ちょっと、いらっしゃってなくて、一応、リンクこれだよってさっき一応メールでもう一回送っといたんですが、今時点でいらっしゃってないです。もし来たらね、またパフォーマンスしてもらいましょう。はい。次の方 OK ありましです。た。はい。ありがとうございまお願いします。す。 Okay, so Okay. next one is supposed to be Fongo-san from Sierra Leone, but maybe he had some internet connection trouble. So yeah, let's skip him and then call him later. And yeah, so Julian-san, could you come up and read? Yeah, thank you. ジュリアンさんでいきましょう。次に。はい。はい、こんばんは。こんばんは、どうも。Hi, nice to meet you. Yeah, can you see the PowerPoint on the screens? Yes, it's perfect. Yeah, it's perfect. And thank you for the Japanese script. Yeah. Yeah, so I used DeepL. I hope it's accurate. If it's not, you can. Master DeepL. Yeah, thank you. So this is called Broken Jigsaw. I'm broken, but so are you. And everything broken can be fixed. You just have to gather up the bits and superglue them together. They won't fit just right. Not yet, at least. But they'll hold up. For now. I'm broken, but so are you. There are pieces missing because this ain't no Christmas jigsaw gift. It's not a 1,000-piece picture perfect puzzle, certainly no Mona Lisa, no Swiss Alpine scenery. It could be 997 pieces or 998. You never know, and the pieces don't always connect either. People are a puzzle though, even to themselves. But you don't have to solve it or resolve it, at least not yet. I'm broken, but so are you. We may be fractured, but fractures heal. We may have defects, but we're not defective. We may be damaged goods, but we still can be delivered. All returns are accepted here. I'm broken, but so are you. After a while, you grow the gift of glue that'll keep it all together from the inside. Don't let your bits make you bitter. Embrace your fragile fragments. Find joy in your jagged edges. Share your shards with others. And as the sages say, make peace with your pieces. They're all a part of you now. I'm broken, and so are you. Maybe if we ever come together, we can crack the code to this puzzle that'll make us both whole once again. Thank you. Thank you so much. I agree. This point, human minds cannot be connected as easily as jigsaw puzzle. I respect your imagination of reading poetry by cooperate delicate human beings to jigsaw puzzle. And sorry for interrupting, but yeah, let me tell Julian something. Thank you so much. I really appreciate your poem because yeah, I have kind of a developmental disability, and I used to be called a broken man, and I was kind of had a bad time in my childhood, and yeah, even after I became adult. But your poem is a kind of a catharsis for me, and yeah, it released me a lot. Thank you so much. Yeah, this is yeah, so nice. Thank you. Arigato, domo arigato. どうもありがとうございます。Thank you so much.
手垣さん、補足ありがとうございます。ごめんなさい、すみません。ちょっと感想を思わずこうお伝えしてしまっただけなので、あまり補足できてなかったですけど、すみません。やっぱり、そうですね、最初のタイトルの、シーンから分かるように、その人の心はジグソーパズルのようにはいかないんだなっていうのは、まあ、常々思って、皆さん思っていらっしゃるとは思いますけど、ああいう表現ってすごく自分も詩を書いててできないなと思うんですね。すごく分かりやすい形ですけど、あんなに堂々と言えるすごい勇気のある方だなって思いました。すごく尊敬いたします。Thank you so much. So let's invite the next performance. Cynthia. はい。はい、シンシアなんですけど、さっき YouTube の方でコメントいただいてまして、なんか接続うまくいかないんだみたいなことで、トラブルでインターネットプログラムスって言ってたんで、来れたら、間に合ったら来てねみたいなこと言ってたんで、多分ちょっとまだ問題があって来れてないような感じです。了解です。Cynthia have internet problems. Problem with the internet connections. So Cynthia won't be able to make it right now. So we will just move on to our next poet until she can join us again. Okay, let's invite the next performers. 羊遠藤羊さんです。ちょっと席変わるんで待っててください。はい。He is my poems master. とても尊敬する私の師匠でございます。He's also at Miki-san's place right now, our boss/leader. Oh, there he is. お疲れ様です。どうも、よろしくお願いします。こんにちは、こんばんは。じゃあ、バッチリ聞こえてます。大丈夫です。ちょっと音が、僕は小さいですか？どうでしょう？はい、大丈夫です。了解しました。じゃあ、準備ができましたら、お願いします。はい、いつでも OK です。はい、どうぞ。よろしくお願いします。はい。こんばんは、遠藤羊です。Hello, my name is 遠藤羊 from Tokyo, Japan. 今日読む詩は、サザエ飴の話というものです。よろしくお願いします。サザエ飴の降る村の話。山の谷合にひっそりあったある村では、さみだれのことをサザエ飴と言った。山を渡って城下町へ出稼ぎに向かった漁師が山中で大きな雨に遭い、そのとある村で一宿一飯の恩義を受けた。その礼に漁師は味噌を焼くための二枚貝の殻と子供たちのためのおもちゃとしてのサザエの殻を分け与えてやった。それからというもの、サザエ飴が降ると、さみだれが降るとサザエの殻に雨をためて子供たちがかけて遊ぶようになった。こんな歌をいつの間にやら歌い出して、サザエ飴やざんざ降れ、たにゃ流れて降りてゆけ、サザエの螺鈿もまろびやれ、おいらもドロドロ降りてゆく。こんな歌の発声を大人たちも興味を抱き、男どもはこんな歌を歌った。サザエ飴やどんど降れ、土の勃起も収めやれ、大きなおっ
か喜ばせ、柳の更さを買うてやれ。この男どもの下品な歌に呼応するのを拒絶して、女どもは饒舌に歌を歌った。さざえ雨のふらしわき、こたにのたはつたのうき、旗回りにおなごらき、はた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 政治より、多くの旗をおらしやし、おられた旗の縦と横、どちらが優れとにぎやいし、日のあくれば、お首出るまで旗おわしやし。そんな歌の残る村から、ゆえあってさらわれた悲運の小さな女の子は、成長すると昼寝床を強いられた。その悲運の少女は、さざえ雨という語感と歌の調子だけを故郷とするように、個人の歌を歌い上げる。さざえ雨の降る日には、おのこじゃんじゃら踊ります。じゃんじゃらの音聞きませば、ともする女の昼寝床。さざえ雨の降る日には、体削れ心を薄れ。私の小さき体には、さざえのみぜにがむなしくうれし。さざえ雨の降る日にゃ、さざえ雨の降る日にゃ、私の心を曇ります。とある村から出稼ぐ青年が一人、昼寝床のある町へと向かい、そこでさざえ雨の歌を歌いながら道を行く少女と出会い、自らの故郷の歌を思い出す。さざえ雨やざぶざふれ、谷は流れて降りていけ。さざえの体もまろびやれ、おいらもドロドロ降りてゆく。同じ調子の歌とさざえ雨に流されてつなぎ合う男女の手の温かさ。さざえ雨を受け取れば、はじめは離れていた二人も手をつなぎ合うことができる。山中から発生したさざえ雨という不思議な雨と歌の話でございました。残ざぶり。ありがとうございました。さざえ雨でした。ありがとうございます。ありがとうございました。いやー、相変わらず暖かくなる詩でしたね、本当に。なんか、どうしようもなく遠藤さんの力がノスタルジックをすごく感じるというか、なんていうんですかね、ちょっと泣いちゃいそうなんですよね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。なんか、人間の会話、雨の降る街の人間の温かい会話は、ちょっとまた普段と違うものなんだなって思うと、すごくいろいろ考えました。すごい想像を働かせるいい詩でした。本当にありがとうございます。辻さん、そして今ここでお聞きいただいてたペンオブザピープルさん、先ほどパフォーマンスしていただいた方からご感想もいただいてて、リズムがとても好きで、韻を踏んでいるのが聞こえて、それもとてもソフトな語り口でいい味を出しているっていう形ですごくお声の美しさがすごい刺さったみたいです。ありがとうございます。He loves he speaks poems about various lanes. I feel very Japanese. I feel very Japanese nostalgia from his poetry. There are many ways some human beings human っていうんですかね。some warmth in human conversation in a rainy town. Sometimes I feel from his poem, sometimes his poem is about the imaginary tradition in Japan, and this actually this
this sounds like anthropological studies, and I sometimes feel some old folks tradition in some kind of Japanese local areas, and but at the same time, this is the poem in this age and this sorry, I lost my word too. But yeah, his poem is actually a bit difficult to translate, because yes, this is the concept of his poem is really very beautiful, and so yes, I would like to say his poem is about the beauty of Japanese language, and the potential and the power of inside our languages. So I love his poem too. Thank you. ありがとうございました。続き楽しみましょう。Let's enjoy. Okay, so let's invite the next performers, Dog Journey. Oh, Doc-san, maybe you are muting. Oh yeah, you're still mute, maybe. Oh, Doc, can you hear me? Yeah. Actually, you're right now unmuted. So can you find some microphone icon on your screen and unmute? I apologize. Oh. I will be reading my poem in English, and Yuri Miki-san has honored me by agreeing to read it in Japanese. We will be reading stanza by stanza. And such a wonderful collaboration. Let me find it. There we go. Can you see it? I hope. Yeah. Okay. Changes. Amid the sentient fragrance of memories, clouds of saudade, and time outside of time, I begin again to find myself at the granite border of infinity, where all has abscissed and I am a tabula rasa. Yuri? I embrace and taste the dawn of me as light appears across the horizon of forever, and I am enfolded in desire, a desire as deep and peaceful as a tree-lined valley. 私は受け入れ、味わう。私の夜明けを。永遠の地平線の向こうに、永遠の地平線を越えて、私は欲望に包まれる。欲望に包まれる。深く穏やかな欲望。並木の谷のように。The chrysalis of my past yawns in release, and swevens of the future unfold
amid the ash and ache of Sadadi and become the phoenix of what yet may be. 過去のさなぎが解放のあくびをする。未来の七夕は展開する。サウダージの灰にまみれた痛みの中でフェニックスになる。まだあるかもしれないもの。And I reave shores and strands of unknowns and possibilities for a kintsukuroi to repair with the gold of love, the wabi-sabi me, the perfect imperfection of me. そして私は未知と可能性の海岸と砂浜を切り開く未知と可能性の金細工のように愛という金塊で修復するわびさびの私、完璧でない私。Multiverse drifts, changes, becomes something different as I drift and change while weaving words. 多元的な宇宙が漂い変化する。異なるものになる。私が漂い変化していくように言葉を紡ぎながら。The words become lines and stanzas of life, a life lived and to be lived as the poems write me. その言葉は人生の線となり、スタンザとなる。生きてきた人生、そしてこれから生きていく人生、詩が私を書くように。They write me into warp and weft of what I am becoming in each new moment of existence. 詩は私を縦糸と横糸にする。私が何になるかを存在するそれぞれの新しい瞬間に。And I am no longer who or what I have been. そして私はもはや私が誰であったか、何であったか。I am. 私は。ありがとうございます。Thank you so much. Thank you so much. Actually, I think it's a clear poem that shows you beyond the horizon of the world. That's excellent. It made me very aware that we are standing on the earth, and I had a warm feeling that I could connect with everything. Yes. So great poem. Hi. Thank you so much. This is really cool and beautiful collaboration, and yeah, I think it's yeah, we can do it more, the collaboration with Japanese poets and yeah, the poets from outside Japan. Yeah, you guys can always ask us TKO to make this kind of collaboration. Yeah, so if you can send us some kind of your poems and yeah, and like how you want to do that session. So yeah, we can always welcome to do this. So just let us know, please. Thank you. And thank you very much for the Doc-san for your amazing performance. Thank you so much, Yuri-san, too. Yeah, thank you. Thank you so much. ありがとうございます。ありがとうございます。
それでは、どうしましょうか。月さんが準備できたそうです。コメント欄で。みとつきさん、よかった。みとずきさん、こんばんは。いらっしゃいますか。みとずきさん、今喋ってらっしゃいますか？音がまだ届いてない音のかな？が聞こえてないようです。マイクがあれかな？ちょっと不調なのかな？そうっすよね。そうですね。これ入ってないですね。マイクはオンになってます。そうですね。多分、そうそう。これでいけた。ちょっと聞こえた。もしもし、いけます？聞こえました。聞こえた。これはあれですね。なんですね。なるほど。よかったです。お声聞けて。よかった、間に合った。すいません。本当にごめんなさい。とんでもないです。どうもありがとうございます。ですね。はい、ありがとうございます。やばい。じゃあ、今日はですね、なんかこの間の約束通りですね、みんなのところで、作ったやつを読もうと思います。ちょっと共有できるかわからないんですけど、今探してます。ありがとうございます。画面共有ですかね。はい。そうです、そうです。でも共有したら私が読めないかも。みんなで作ったやつですね。英語で作ろう自分の詩という講座で作ったやつを約束通り読もうと思います。みとつきさんは今、ご自分の詩は見えますかね？大丈夫ですか？一応見えます。はい、見えてますか？はい、見えます。ちょっと途中で切り替えないといけないんですけど。I am the flower. I am the flower. I am a walking rainbow. I have 6 or 7 colors. I am a messenger from the land of rainbows. I am the flower that blooms for you. I am the flower that burns for you. Everyone here, I am the flower that blooms andごめんなさい。Spare my seed. I am the flower that returns to the earth. Laughing, crying, angry. Each one of you has an honest life and a wound. We are flowers with colors. We bloom, we dance, we oppose but accept each other. We compete but respect each other. We forgive each other
when we are angry. We return to the earth. We are flowers. Some of us may be invisible because too small, maybe soon forgotten. But we take the window as the window. .すいません、ちょっと共有を変えないといけなくて、これの悲しさで。Okay, so okay, so she's switching a screen for the latter half. Yeah. 慌てちゃう。やばい。But we take the window as the window. We like to drink clean water. We are the flower that blooms surely here and now. We are flowers that we always bloom. Somewhere else. I am a flower. We are flowers. We bloom. We dance. We are flowers. というのが、多分これ、多分これ、なんていうの、直す前のやつをしか見つからなかったんですけど、これなんか実はもうちょっと直したやつがあったんですけど、ちょっと見つからなくて、前のバージョンを読ませていただきました。日本語と言いますか。日本語は、私は花です。私は歩く虹です。私は6色または7色の虹の国からの使者です。私はあなたのために咲き、あなたのために燃える花です。ここにいるみんなが咲いて種をこぼして土に変える花です。笑ったり泣いたり怒ったり、一人一人まっとうな命と傷を抱えた色を持つ花です。私たちは咲きます。私たちは踊ります。私たちは反目しても受け入れ合い、競っても尊敬し合い、怒っても許し合います。私たちは土に帰ります。私たちは花です。私たちのうちに誰かは小さくて見えないかもしれません。すぐに忘れられるかもしれませんが、私たちは風を風として受け、きれいな水を飲みたい。私たちは今ここで確かに咲いて、ずっとどこかで咲き続ける花です。私たちは咲きます。私たちは踊ります。私たちは土に帰ります。私は花です。私たちは花です。一人一人まっとうな命と傷を抱えた色を持つ花です。ありがとうございました。ありがとうございます。板月ゆきさん、どうもありがとうございます。
前木栗子さんのと、みんなの、ワークショップですいません。本当はなんかちゃんとなんかもうちょっと英語らしく直したやつがあったんですけど、それが見つからなくて今、直す前のバージョンで読んでしまったんですけど、こんな感じでやってました。いや、でも本当にすごく伝わりました。英語でも日本語でも。やっぱりなんか皆さんにすごく自信だったり、自分らしさを持たせて、改めて持たせてくれるいい詩だなってすごく思いました。ありがとうご僕も、ざいます。はい、自分の花を見失わないようにします。ありがとうございます。ありがとうございました。すいません、お騒がせしました。いえいえ、とんでもないです。今日もお会いできてよかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。そしたら、そうですね。はい。英語難しいですね。いや、でも、難しいですね、こう実際にチャレンジされて、英語の本、ご自身の詩を英語に仕切ってっていう形で発表されたってすごく素晴らしいことだなと思います。はい、ガッツっていうところがすごい素晴らしいですね。ありがとうございます。はい。ではですかね。ありがとうございました。ありがとうございます。いえいえ、とんでもないです。ありがとうございました。はい、ありがとうごいつざいます。も嬉しいです。こちらこそです。またよろしくお願いします。はい。よろしくお願いします。やった嬉しいです。ありがとうございます。Yeah, I respect her. Yeah, she actually joined in the workshop to try to write translate her own poetry, and yeah, so this is actually by KOTOBA Slam Japan, and yes, and she tonight she read the output of the workshop, and yeah, this is so wonderful and a nice challenge. So I really respect her. Thank you. はい。そしてあれですかね。シンシアとスポングさんはちょっとまだ来れてないかな。そうだね。今日はちょっと難しいのかもね。難しいかもね。では、残念ですが、真似したの。エンディングですかね。はい。いや、なんかちょっとミキさんが一瞬画面がこれの状態で固まってたからちょっと面白くなっちゃった。そう、すいませんでした。お得意の塊だったんですね。すいません。OK です。そう、お得意のフリージングだったので。はい。じゃあ、東平さん、そのまま今日はエンディングに行ってしまいますかね。OK, so, どうしますか？大丈夫ですか？いや、大丈夫です。大丈夫ですね。了解です。Okay, so sorry, but Sincere and Spongo-san, yeah, couldn't make it to come up here tonight. Maybe yeah, the internet connection is a bit in trouble. So okay, so yeah, so that's it for today. And yeah, Tohei-san, could you close this session for tonight? 皆さんありがとうございました。本日も皆さんの素晴らしい詩を読めて、スタッフですが僕自身もすごく楽しませてもらいました。また皆さんお越しになるのをすごく心待ちにしております。ありがとうございます。Thank you everyone for reading reading the wonderful poems. I was looking forward to seeing you again. Thank you so much. Yeah, thank you so much. And yeah, tonight I was really moved because yeah, there are such a wonderful poems and yeah, such a wonderful collaboration. And yeah, I'm so happy tonight, and we're gonna make this kind of a great collaboration more and more. So yeah, the club, and yes, please check out KOTOBA Slam Japan. This event is a Tokyo KOTOBA online open mic, and presented by the KOTOBA Slam Japan. This is a national poetry slam championship in Japan. So yeah, please if you have
if you want to contact us, please send the mail to the Tokyo Kotoba Online Open Mic at gmail.com or KOTOBA Slam Japan.com. Thank you. はい、すいません、ちょっと挟んじゃいました。素敵なコラボレーションが今日あったので、ぜひぜひやりましょうっていうのをちょっと挟んじゃいました。はい。ありがとうございます。Okay, see you again. Thank you so much. そっか、次回のあれも、あれかな。ああ、そう。次回はまた。あ、ごめんね。ですね。それ、決定でいいんですかね。20か、ね、後ほどお知らせします。後ほどお知らせしますっていう形に今日はしますかね。ああ。はい。ウェブとかツイッターとかで。おそらく27なんですが、ちょっとまた連絡しますって、ポストしますっていうふうに言っときますか。ですかね。Okay, sorry, we forgot to forgot to announce about the next TKO sessions. But yes, in August, it's supposed to be August 27th. Yeah, it's Saturday at 9 p.m. in Japan, UTC +9, and entry form will be opened 1 week before, so it will be August 20th, 9 p.m. in Japan. Yes, but maybe if there is some schedule change, we will let you know on the KOTOBA Slam Japan's website or SNS accounts like in Instagram and Twitter and Facebook. Yes, so please keep in your mind about the date. And recently the form is closed so soon, so don't miss to send the entry form. Thank you so much. Yes, and yes. かな日本語でもね、次回はですね、8月の27日を予定しているんですが、ちょっと予定に変更があれば、SNS 等でまたお知らせしますので、ぜひぜひ引き続き、KOTOBA Slam Japanと TKO をチェックしていただければって思います。27日の9時を予定していますが、変更の場合は、お知らせします。で、エントリーフォームはいつものごとく1週間前の、夜9時にオープンしますので、そちらも Twitter などですね、SNS でチェックして、皆様のエントリーまたお待ちしております。よろしくお願いします。はい。ですかね。Okay. はい。Thank you, everyone. Yeah, thank you so much. To see you again. Yeah. Thank you. See you in the next session. See you. ありがとう。ありがとうございます。This was a joy.